You have slept with me once. Right? I dey molest her. That means wetin she dey talk na true, abi? I dey molest you. Eh? Go go house. Leave her alone. Madam, you never even answer my question. Hello guys, it's your girl Rosie. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with someone you like to hear from. This young girl here told me something very, very disturbing. So I want her to quickly tell you guys everything she told me. Although this one now is very hard to believe, but I've seen a case like this before. But let her still tell you guys everything. It's about my brother. He have been molesting me. He have even slept with me once, and I don't want it again. That's why I came to report. Oh man, this is serious, and she's even crying. And the matter too heavy for mouth to talk. So do you want us to arrest this guy? No, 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 no. Don't arrest him o. He's the only brother I have. Our parents are gone. He's the only one I have in this world. Why don't you want me to arrest him now? If I arrest him now, it will not happen again. Don't arrest him. Don't arrest him. Please, I'm begging you. Don't arrest him. He's the only one I have. Is this guy your elder brother or your younger brother? My elder brother. Your elder brother? Yes. So how many times have he done this to you? He have done it once, and I don't want that to happen again. You guys stay alone? Yes. Don't you have aunties or uncles that you can stay with? No. Oh God. It's okay, stop crying. Like, I'm speechless right now. She said we should not arrest him, but I already invited policemen here, but just to scare the guy, and to give him serious warning that if he tries it again, we'll arrest him. But for now, she's saying that we should not arrest him. That is the only one that she has in this life. So please, I want to ask you, your parents are dead and you are staying with your brother. Can't you go and stay with your aunties or uncles or? No, I don't know any of them. I don't know whether I have an auntie or uncle. I don't know. You don't know any of your relative? I don't know. So guys, I already called him that I have a package for him and he's on his way here. So when he gets here, we'll ask him wetin dey sup and we'll give him serious warning. I'm prepared for this guy. So just relax and stay tuned. Please don't forget to share this video. Thank you. Guys, I just called him and he's almost here. Do you know what to do? Go and hide. Hide there. When your brother gets here, I'll come and call you myself. Don't cry. Just hide there. I'll call you. So just stay tuned. Good evening. Good evening. How far now? Fine. Peter, right? Yes, Peter. Okay, I was the one that called you, Rosie. That I have a package for you. Okay, na you call me for the package? Yes, na me call you. Where dey? Na run and come now. I say this time na very injury time, you know. Na Christmas period, so everybody dey hot. I know. Before I give you the package, I would like make you see person. The package dey with the person. And na surprise package, shey you get. So, make I just call the person first. Na wow. Okay, na no wahala now. Hold on now. All right. She's here. Wait, wetin dey happen here now? I believe you know her. Your sister. Wait, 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 wait. You say your name na wetin? Rosie. Rosie. So na, come, wetin you dey for here? Your younger sister now. How you take comot for house? When you leave house? See, bros, no Wait, wait, wait. Come, need to talk. You don wash the plate wey dey kitchen? Bros, wait. Wait first, auntie, calm down, calm down. This, see, you know, see, you say you be guy, I don change am for you. Why you go change am for me? Na me suppose even change am for you. Because of wetin your sister tell me. Wetin she tell you? Wetin she tell me? You wan know wetin she tell me? Say you dey molest this girl. Me? No, me. Hey, Jesus. No, why you dey molest your younger sister? Wetin dey for outside? Abeg, no dey scare the girl now. Wetin? Come, come dey go house. No dey scare the girl. Leave her. Leave her. Bros, talk to me now. Na why I invite you come. Where the package dey? No package anywhere. Na the package be this. Why you dey molest your sister? Auntie, come dey go house. I dey ask you now. Come dey go house, jare. See, madam, comot for road. See, I dey respect you because you be woman. You understand? She no be woman. Yeah, comot for road. She no be woman. Na my younger sister, make she dey go house. The person wey you dey molest no be woman. Na your sister. Na you born am. No be me born am. Yeah, come dey go house. Come dey go. No, nothing go happen. Come dey go house. See, you go hear am today. Come dey go house. That means wetin she dey talk na true. Say you dey really molest this girl. Wait, how me? You dey even reason? How I go even molest my own younger sister? Then why you come dey like frighten her for here? Make she dey go house. She no suppose dey outside. Wetin you do for outside by this time? Wetin you do for outside by this time? By this time, wetin she dey do? She dey with woman and you dey complain. Come dey go house. My dear, see, bros, respect yourself. Tell me everything. See, leave her alone now. Come dey go house, jare. Come dey go house. Leave her alone. Come dey go house. Come dey go house. Come dey go house. See, bros, respect yourself. See, madam, I dey respect you. Respect yourself. Leave the girl alone. Wetin your name again sef? I never even, come leave me alone. Oh yeah, leave the girl. Leave her. I ain't dey leave her. She go go house. Leave her alone. Madam, you never even answer my question. You never give my package. Why, wait first. Which kind careless play be this one now? Leave her, leave her, leave her. Leave the girl now. No. I dey ask you something. Why you dey molest your younger sister? I dey molest her. That means wetin she dey talk na true, abi? I dey molest you. Eh? You dey make the girl. Come dey go house, jare. You dey make the girl fear. Leave her. Madam, calm down. My sister, ma carry am go house. Why you go carry her go house? Okay, she no dey follow you go house. No worry. I come dey go house. She no dey follow you go back. Answer me, yes or no? You dey molest your sister? No. Bros, you dey lie. You dey lie. Come dey go. Come dey go. Don dey outside too much. See, don't be scared. Don't be scared. See, just talk everything wey you tell me before. Talk am back for in front. Listen o. He have slept with me once. Eh? Talk am well, make him hear you now. He slept with me once. Shey you dey hear am? No be choice, no be choice, no be lie. You dey sleep with your sister? You dey sleep with your younger sister? See wetin dey come talk for public, I slept with you once. You get mind open your mind, talk this kind thing for outside. Come dey go house. Don make me vex. Madam, see, don make me vex. Wetin you go do? Why you go call me, tell me say get package? Come. How long you don dey outside here? You dey sleep with this girl, yes or no? I no dey sleep with am. How far? Na your younger sister be this. My younger sister. Then why you come dey make the girl dey fear? I no dey make her fear. Make she come dey go. She no suppose dey outside. Bros, I bin wan arrest you. Your sister talk say make I no arrest you. She dey here. If not, as you come like this now, see, police station straight. But na she talk say make I no arrest you. Say na only you she get for this life. So tell me, you dey sleep with this girl? Auntie, I no dey sleep with the girl. I don tell you. No dey sleep with the girl. You no dey sleep with the girl. You no dey sleep with the girl. Come dey go house o. I go load you. Come dey go house. You wan load woman? Come dey. Wait, na so he dey beat you for house? Na so he dey beat you. Na so he dey beat you for house. Na you say make una arrest this guy. Tell me. Make we arrest am. Make we no arrest am. Bros, come. Come. See, madam, wetin dey call your name sef again? See, I no wan get issue with anybody. Dey hear me o. Based on say you be woman, I go respect you. If you respect me, why you no fit respect your younger sister? The way they attack me, see, make she come dey go house. The way I dey attack you. See, you dey look that side things. Look well, look well. See those policemen. Oya, make una come. As you talk say you no dey sleep with your younger sister, make dem come arrest you. Go answer questions for police station. Yeah, calm down now. No be never reach that kind level. Which one be never reach that kind level now? You dey raise your voice now. You dey raise voice. Ah, you dey raise voice. Calm down. Make we reason. I dey raise voice. Wait first now. I dey raise voice. Help me see now. No be like that now. Okay. Oga, talk well. When you dey shout for me here since, your voice loud. Now you dey talk. Who you dey whisper give? Madam, no vex, abeg, no vex. Make we reason, make we reason, make we. Make we reason. I say make you dey talk well so that I go dey hear you. No dey stress. I dey talk well now. You dey stress my ear like this. Madam, dey calm down. I go call the policeman. No, no, ah, no call. Abeg, abeg. Then talk ma hear you. E no go happen again, abeg. E no go happen again. Na devil, na mistake. Na mistake. You dey talk say e no go happen again. No be so now. Tell them make they comot the camera now. Oga, make una comot camera. You dey talk say that means you really do am. Madam, calm down now. Never reach that level. Why you go sleep with your younger sister? Madam, make they, see, see, I go tell you things later. I go explain. See, no vex, abeg. Later when? When you wan explain things give me? Dey talk now. I no fit talk now. I no go fit talk. See, camera, I no go fit talk. Na one for you. This no be matter you go fit discuss for here now. This small girl wey na you go dey protect her, na you come dey molest her. Eh? Madam, abeg, see, make we reason, abeg, abeg, abeg. Reason, okay, make we reason how? Make we reason wetin now? Wetin we dey reason? Make the police dem go now. No call police for me, abeg. The police no go comot, bros. The police no go comot until you tell me wetin make you say na once. Na you sure say na one time? He have been molesting me too, but he did it once. Did it once? Yes. That's he slept with you once? Yes. Baba. Auntie. Na mistake, na mistake. I no know when e happen. Na mistake, and you still get pride like this. No. Now how I wan carry trust you with this girl again for house? E no go, I swear, e no go happen. I swear. No, I no fit believe you because when you first come, na so you dey make mouth, you dey deny. Abeg, officer, hold am. See, madam, no beg me, no need to beg me. Abeg. The guy no wan talk anything, make una hold am. See, mo, I go tell you things after. I go tell me which things again. Ah, officer.